saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla wa katano wa matukũ 14, mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto kwenda atongoi Ũkamba kũtongoesya ene nthĩ kũlika silikalĩnĩ nĩ kana kũketha maendeeo. Ene nthĩ Makueni kũtetea Gavana Mutula kwa kumĩla na kũthokya President ndambũkanĩ yake. ODM kũweta ĩkaumĩlya ũmwe kũkitĩa ũsumbĩ, ĩndĩ asindwa makakwatĩanĩa na silikalĩ ĩla ĩketha vo. Na ngusanĩsyo kũendeea kĩthekanĩ kya Yatta B2 Ranch, aithi maiweta no meanĩasya kĩla mawetie. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona atongoi amwe ma atongoi ma ngalĩko ya ũlei wĩ waĩlu kuma na kũkwatĩanĩa na President William Ruto nthĩnĩ wa ndambũka yake isionĩ sya Ũkamba? Nĩ kwĩsĩla 23915 na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩvo tũyĩtha tũisya kana twĩsoma maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwaweta kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla ĩlembeta ya Ũkamba kwĩkala ngalĩko ya ũlei kwa ĩvinda yĩngĩ. Aiweta kana ĩlembeta ya Ũkamba nĩĩtĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo nũndũ wa kũendeea kwĩkala nza wa silikalĩ. Aineena nthĩnĩ wa ndambũka yake kauntinĩ ya Masakũ kavindanĩ kala wavingũa mĩlati kauta ya maendeeo yĩvo, kana syĩvo lelũ sya Kangundo, Mwala, Kĩvandĩnĩ, Mĩselenĩ, soko wa Mũtitũnĩ vamwe na nyũmba sya thooa ũvikĩka mũsyĩnĩ wa Masakũ. President Ruto nĩwaweta ĩlembeta yĩĩ yĩenda maendeeo maingĩ, aikũlya ateti kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba maeke kwĩkala nza wa silikalĩ, vala wenda atongoi ma Ũkamba kũtongoesya ene nthĩ ĩlembetanĩ kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ kũketha maendeeo. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Nthĩnĩ wa ndambũka yake ĩla wambĩĩisye ũkalĩko wa Kangundo, ooka Mwala na ĩtina aminĩa vaa Ũkamba wa Masakũ. Doctor William Samoei Ruto. Nĩwavingũa mawalany'o ma kwambĩĩsya kwa lelũ wa Kĩvandĩnĩ kũi Mĩselenĩ na lelũ wa Kangundo kũthi Mwala na kũka sokonĩ ya Mũtitũnĩ, na mũthya ndaminũkĩlĩĩlya ndambũka ĩno kwa kwambĩlĩĩlya waki wa nyũmba sya thooa ũvikĩĩka ila siendee na kwakwa vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Two. Kwa daktari. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩno, ũsumbĩ na aatĩĩi make nĩmatũmĩe ĩvuso yĩĩ kũkũsũa vanene atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei, mewete kana maina walany'o na yĩsilya ya maendeeo o na yĩmwe. Wakati mnaenda kuchagua kiongozi, mnampima na sura ama na kazi? Mnampima na maneno ama na kazi? Mnampima na ukabila ama na kazi? Si kila mtu anapimwa na kazi yake? So, mi nataka niwaambie hawa watu wanazungusha sisi na ukabila, sijui shares, sijui chuki, sijui kisirani, sijui hasira. Watupatie nafasi kwanza tuendeleshe mambo ya maendeleo Mwala, Machakos na Kenya. Iko siku tutakuja tukutane na wao. Ama namna gani? Si tunaelewana hivyo? Si mumesikia hawa jamaa wanazurura hapa? Nasikia walikuwa huko kwenu. Hata mtawaona watakuja hapa. Hawana maneno ya kusema, watasema mambo matatu. Watasema one term, Kasongo must go. Hiyo tu. Hakuna kitu ingine watasema, si watakuja hapa? They have no plan. Hawawezi kukuambia barabara itajengwa, hawawezi kukuambia mambo ya stima, hawawezi kusema watoto wetu watasoma namna gani, hawawezi kusema mambo ya matibabu itaendelea namna gani. Akili yao yote inaanza kwa ukabila, inapitia kwa chuki na matusi, inaishia hapo kwa kiburi na kupingana. Ati sasa wale jamaa wanapinga affordable housing, wanapinga markets, wanapinga hostels, wanapinga SHA, wanapinga funding model, wanapinga kila kitu. Sasa mi nataka nikuulize, wewe kazi yako ni kupinga, na sio ati uko na mpango tofauti, you have no other plan. Ĩngĩ nake mũnini wa mũsumbĩ nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba yĩendee na ũmũkwata mbau mũsumbĩ ũũ nĩ kenda yĩendee na ũkwata maendeeo. Mbaitũ, mbaitũ, nĩmwasisya mũsumbĩ? E sawa? E sawa? Nĩũkie, nĩũkie vaa kwitũ Kangundo Masakũ. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Ati mtu anasema ati hana agenda, hana plan, hana mpango yeyote, hana maono, ati atakuja tu aseme one term, Kasongo must go, ati alafu apigiwe kura. Kwani wanatupima sisi ni wajinga kiasi gani? Wanatupima ufala na sisi kiasi gani? Hawa jamaa si tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema. Namo atongoi angĩ ala meĩ vamwe na mũsumbĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩno nĩmaendeea na ũkũlya mbaĩ ya Mũkamba ndĩkethukĩĩsye atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei maikathĩĩa matambya ma maendeeo ala mambĩlĩĩlw'a kwĩ ũmũnthĩ na ala mavanĩĩwe ũtwaĩw'a. Sisi tuko na raha sana, tuko na furaha, umetupatia Mutituni Market, na hapo umetuongezea market ingine. Wamama hapa ni 627. Kwa hivyo watakuwa sasa wana mahali pazuri pa kufanyia biashara, hawatakuwa wakibebwa na maji hapa. Biashara zao zilikuwa zinabebwa na hii maji, kwa sababu hapa pakinyesha sana, hapa pote palikuwa panaenda na maji, vitu zao na bidhaa zao zinateremka huko chini. Syĩndũ ila syathaniwe ikeanĩw'a. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta ũendeesye na kũtwaĩĩsya nthĩ kwa ũkengani, ayasya ĩla mũsumbĩ ũnaĩ ndambũkanĩ Makueni anavingũie kũseũvw'a kwa lelũ wa Emali Ukia mavetangwa na ũseũvya wa lelũ ũsu waũngama. Wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatũla mũtĩ President kwa kũvũthya mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper Kalonzo Musyoka vamwe na mbaĩ ya Mũkamba. Ũneeni wake wĩkwatwa mbau nĩ mũnini wake Francis Mwangangi. Ruto amelaunch hii barabara Wednesday tarehe 12. Leo ni Friday tarehe 14. Siku mbili baadaye, hapa magreda yalikuwa yamewekwa hapa kuonyesha rais ana launch hii barabara ya kutoka Emali kwenda Matiliku, 20 kilometers. Siku mbili baadaye, hakuna evidence except this monument. This is just a monument. So this is not how to run a country. You can't bring contractors. Today is when? Saturday? Friday. When were they in Emali? On Tuesday? On Wednesday? Wednesday, matinga yote yalikuwa pale. Me, I didn't know barabara ya kuja kwa Pastor Ezekiel's parents, mother-in-law, inapitia hapo. So tukapitia mahali wali launch on Wednesday. Hakuna tractor ama any sign kwamba kuna president alikuja hapo na contractor aka launch. You cannot do that. You can't cheat a whole nation. Ta mbaĩ ya Akamba, mũsumbĩ ũũ wĩ vaa nũtwonisye kĩvũthya mũno. Mheshimiwa Ruto ameonyesha Wakamba madharau sana. Anakuja hapa Ukambani, anakuja anatutukana sisi. Ukitukana Kalonzo, ni sisi umetutukana. Wewe ukiambia mtoto baba yako hana akili, inamaanisha wewe mtoto na mama yako na kila mtu hana nini? Hana akili. Kiburi ni kitu kibaya sana. The way I know His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, hawezi kwenda Sugoi akaanza kutukana Ruto because he's a man of God. He's a man of God. Lakini yeye anamdharau, anakuja, anaongea, anafanya, you know, na mimi ni kweli sikuenda. Alikuja, ako kwangu leo, mimi sijaenda. Number one, Pastor Ezekiel is my spiritual father, even if he's my brother. Tunaelewana? Na hii hapa Pastor Ezekiel, I could not exchange it with anything. Tunaelewana? Kingine, nitaenda, mtu anatukana baba yangu, nitaenda kukaa na yeye tukiongea nini? Kuna jamaa alikuwa gavana wetu miaka 10. Hakuna mtu hapa anajua kwake. Leo amekuja, ameambatana na wageni. Nimeona anauliza gavana Wavinya ako wapi, na anajua hawajamwalika. Eh? Sisi tulisema mahali hakuna heshima hatuendi. Lakini haiwezekani mimi nikuje kukaa hivi, ati wale viongozi mlichagua, wale viongozi tunawafuata, ati kiongozi mzima wa taifa anasimama anasema hao viongozi hawana akili, hawana plan. Lazima viongozi wetu waheshimike. Amwe ma ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmatetea ĩtambya ya ngavana wa kaunti ĩsu Mutula Kilonzo Junior na atongoi angĩ ma mũrengo wa kyama kya Wiper Patriotic Front kwĩyumĩlya kũthokya President William Ruto kavindanĩ kala ũnatambũkĩte kauntinĩ ĩsu ya Makueni kũvingũa mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo Wakatatũ wa kyumwa kĩĩ. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo mũsyĩnĩ wa Kibwezi, amwe ma ene nthĩ asu nĩmaumanĩa ĩtambya ya imwe sya ndongoi kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front, ila ikwetye kũnyaĩĩkya nzeke ĩũlũ wa ndambũka ĩsu, na ĩtambya yĩu maiweta ũũ ta wonany'o wa kĩvũthya kwa atongoi ala asakũe vala makũlya metye ũekeo. Maineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala matwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo mũsyĩnĩ wa Kibwezi, ene nthĩ aa kuma kauntinĩ ya Makueni nĩmavũthĩĩsya kwa vanene ĩtambya imwe sya ndongoi kuma isionĩ ii kũvũthya atongoi asakũe na kyama kya Wiper, na mũno ngavana wa kaunti ĩno ya Makueni Mutula Kilonzo Junior, maimenda mamũnenge ndaĩa kũu maitetea ĩtambya yake ya kũmũthokya Mũsumbĩ William Ruto isionĩ ino ndambũkanĩ yake ya maendeeo. Ndongoi syĩ kĩvathũkany'o o vaa Ũkambanĩ. Ndongoi sitaaya kĩthitũ mũthenya o na ũmwe. Ndongoi sitaapishwa. Syĩlika kumanga ngavana wa vaa Makueni, ngavana wakũnĩiwe kura na andũ ngili over 150. Senator wakũnĩiwe kura na andũ ngili 150. Na yu oyu endee ũvũthw'a na andũ me vaa mataaya kĩthitũ mũthenya o na ũmwe. Ĩsu nĩ haki kana ti haki? Kwoou tasya ngavana wa Makueni anengwe ndaĩa, ndongoi syonthe ila nzakũe na kyama kya Wiper. Na ĩ kyama kya Wiper nĩ kitũ, nĩ kitũ kana ti kitũ? Kyama kya Wiper nĩ kitũ kana ti kitũ? Wiper. Ithyĩ tasya atĩ atongoi onthe ala asakũe vaa Makueni manengwe ndaĩa. Mutula Kilonzo Junior ndanaĩ na makosa yoyote kũthokya Kasongo vaa Makueni. Nũndũ Kasongo anokĩte mission ya maendeeo. Ndanokĩte siasani. Andũ ala meũthiũũka kũu metwa Malile matũmĩtwe na Kaloki. Mũndũ ũtaasakũa kĩvĩla, mũndũ tũmesĩ mate ma Wiper mathiũũkaa makasembania na Kasongo mpaka Ilovi makaĩkwĩta syĩvĩla na syama ingĩ tũtasyĩsĩ. Andũ asu nĩtũmesĩ. Etha ve mũndũ wĩ mũsimamo nthĩ ĩno nĩ Mutula Kilonzo Junior na Maanzo. Manewe ndaĩa. O wĩ o vo, kwa vamwe ene nthĩ aa nĩmamwenda Mũsumbĩ William Ruto kavinda kala ũendee na ũtambũka isio ii sya Ũkamba kũmũnenga ndaĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ũmũnthĩ ũsu nĩ lasima tũneene na wasya ũmwe ta mbaĩ ya Mũkamba. Tũ make sure Kalonzo wa Musyoka nĩwanewa ndaĩa. Andũ ala matonya support ũmũnthĩ ũsu ndwĩsa kwĩa Malile ongame Mombasa, kana ũkĩa Kaloki ongame Kilifi, lakini Mutula nĩ ũta Kalonzo anywhere in the Republic of Kenya. We president, ukija huku Kenya, ukija hapa Makueni, wewe heshimu pia party leader. Juu ipo siku utakuja hapa udharau party leader, hata sisi tukudharau. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Twĩtanĩsya na maũvoo asu make Hosea Kĩmanzi nĩ kana atongoi kyamanĩ kya ODM nĩmaweta kana me nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad based nginya mwaka wa 2027, maiweta kana ũsakũaninĩ mũnene makaumya ndongoi kyamanĩ kĩĩ kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident. ODM yasya kana kethĩwa ĩtina wa mwaka ũsu wa 2027 maikakwata kĩvĩla kĩu, makakwatĩanĩa na silikalĩ ũla ũkethĩwa ũtongoinĩ kũsukumĩĩsya mavata ma ene nthĩ, maithingĩlĩla kana kyama kĩĩ nĩ kĩlũmu na kĩendeea kwĩanĩsya mĩvango ya mũtũtia Raila Odinga. Angelina Mose na maũvoo. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala kyama kĩĩ kĩendee kũtanĩa myaka 20 na kũlilikana ũtongoi wa mũtũtia Raila Odinga, nĩmathingĩlĩla kana ũsakũanĩnĩ wa mwaka wa 2027 makaũngamya mũtongoi ũla ũkethĩwa kĩng'ang'anĩonĩ kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident. Sisi kama chama 2027 lazima tutengeneze serikali. Tumekaa katika upinzani miaka nyingi. Tutatengeneza serikali na wale watu wako na fikra kama yetu. Kwa hivyo, kwa sasa mpaka 2027 tunashirikiana na serikali hii ya broad based. Tunashirikiana, lakini pale mbele tutajipanga, tutaambiana ukweli, ndiposa tuinue bendera ya chama cha ODM mbele, lazima na sisi tushinde. Nĩmakũweta kana kwa oyu me ungu wa silikalĩ ya Kenya Kwanza nginya mwaka ũsu wa 2027, vala makavikĩĩa kũseũvya silikalĩ kana kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ ĩla ĩkethĩwa vo nĩ kana kũsukumĩĩsya kũthĩnĩkĩwa kwa mavata ma ene nthĩ. Ikifika mwaka 2027, we are either going to be the ones forming government or we are going to be part of government. Nimesikia wengine wanasema ya kuwa sijui hatutaongea na nani. Let me tell you, wale ambao kwamba hatutaongea nao sisi ni wale wa kabila, wale walitutusi wakati tuko hai, wale ambao kwamba walitutusi wakati tumekufa, wale ambao kwamba la kwanza, la pili ni kuwagawanya hawa watu kwa misingi ya dini, rangi na kabila. Hao ndio tunaojua ya kuwa hatutaongea nao. Ĩngĩ yu atongoi aa nĩmavũthĩĩsya nzeke sya kana kyama kya ODM nĩkyendee na kũvalaa na maweta kana nĩ kĩlũmu, na nĩmakũendeea na ngwatanĩo nĩ kana kũkyaĩlya mbeange. Took a lot of sacrifice from our leader to bring us to where we are today. It was not about selfish interest or selfish gains. If there's anything Raila taught us, is how we move together as a people, how we could consolidate our views and make one decision that we stand for. Kuna wale ambao wamesema ati vile baba sasa hayuko, chama inaenda kusambaratika na chama inaenda kukufa. Nyinyi kina mama mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Juzi niliposema hii chama bado iko ngangari, watu walikuwa wanasema, "Huyu Ruth anasema nini?" Leo umewaonyesha, umewaibisha, umeonyesha ODM bado iko ngangari. Na tuko na party ile iko ngangari. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. O na ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa itheka kũweta kana nĩyatĩĩte mawĩtĩkĩlano katĩ wayo na ngwatanĩo ya aĩthi ma Yatta Bitu Ranch ĩũlũ wa ũtũmĩi wa kĩtheka kya Kanyonyo, nĩvatonyeka ngusanĩsyo isu ikaendeea o mũno ĩtina wa ũũngamĩi wa aĩthi ma Yatta Bitu Ranch kũweta kana vai kũsyoka na ĩtina na nĩmakwĩanĩsya kĩla amemba ma ngwatanĩo ĩsu manavĩtũkĩthisye kwĩka nthĩnĩ wa kĩtheka kĩu ũmbanonĩ ũla manatwaĩĩsye wa kũvinga mwaka. Aineena na andĩki ma maũvoo, meneja wa Yatta Bitu Ranch Nicholas Muli nĩwaweta kana nĩmavanga ũmbano wa mĩtũkĩ wa ngwatanĩo kũneenanĩsya kĩla matw'ĩte kwĩka kĩthekanĩ kĩu katĩ wa amemba moo, o na kwĩthĩwa silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩmavatĩte mwanya wa kũtwaĩĩsya maũndũ amwe kĩthekanĩ kya Kanyonyo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Nicholas Muli, meneja wa ngwatanĩo ya aĩthi ya Yatta Bitu Ranch, nĩwaweta kana ngwatanĩo ĩĩ nĩkwĩkĩa mũkutano wa mĩtũkĩ wa mwai twathi kũneenanĩsya ũndũ makwendeesya maũndũ ala makwenda kĩthekanĩ kĩĩ, vala ũkũweta kana ũkũmũ wa kĩtheka kĩĩ kwa oyu wĩ mokonĩ ma amemba ma ngwatanĩo ya Yatta Bitu Ranch, o na kwĩthĩa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa itheka ĩmekĩie breki kũtwaĩĩsya maũndũ amwe kĩthekanĩ kĩu. Nĩenda kũmanya nĩkĩ kĩtumi, na nĩmena ũthatu mwingĩ mũno members ma Mbitu, na kwasya kana nĩmakwĩta mũkutano wa dharura mwaka ũno, mwei ũno twendete wa 12, moke mamanye, yo serikali ĩno ya county, mo nĩtũmanengete kĩtheka kya 1500. Na tũmanengete kĩtheka kĩu, meaa naĩ master plan, nĩmetĩtye serikali ya county master plan ya kwonany'a kĩtheka kĩu kya 1500 ũla ũndũ kĩũtũmĩka. Lakini meavikĩa na kũmyumĩlya, na nĩmasomete mũno kana maamanya kwĩsĩla andũnĩ me kĩvathũkany'o na syĩndũnĩ kĩ kĩvathũkany'o kana county na national government mendaa o eka 100 sya kwaka industrial park. Menda ũmanya isu ingĩ si sya wĩa mwaũ 1400. Ene na andĩki ma maũvoo kĩthekanĩ kĩu nĩwaweta kana monyungunyĩsyo ma aĩthi aa mena ũito mũnene na nĩmaĩle kũnengwa mwanya nĩ silikalĩ mate kũsiĩĩwa kwĩka maũndũ ala amemba manavĩtũkĩthisye nthĩnĩ wa ũmbano wa mwaka. Ũu nĩasya, mwĩtĩkĩlo ũla meetĩkĩlanie wa kana nĩmeũmenzĩa nzĩa, menze silanga, makusye sitima kũũ, na kũseũvya ndovoi. Nĩkĩ mataaĩkwa, na serikali nĩyamĩĩte o mĩtũkĩ masaine mũkatamba ũsu nĩw'o meĩka syĩndũ isu. Ũu nĩmakwasya serikali kana ndyaaĩka syĩndũ isu, na w'o nĩw'o ndyaaĩka syĩndũ isu. Nĩthĩawa vaa ovisinĩ na ndiona syĩndũ isu sikwĩkwa. Ndyaaĩka syĩndũ isu na nĩkwenda ũmanya nĩ ĩtambya yaũ serikali ĩkwenda kwosa. Na maasya kwĩsĩla na syĩndũ isu serikali ya kaunti kwĩsĩla kwa minista wa mĩũnda, Bwana Kĩmanga, valũa ũla ũtembeisye na ĩngĩ ũtetee kũ ovisinĩ sya kwony'a kana tũyaĩle kwendeesya syĩndũ isu members makwenda kwĩka. Nĩ kana na measya, members nĩmo mena powers sya kwĩka, na nĩmaneenie kwĩsĩla AGM ĩla ĩnaĩ mwei mũthelu kana nĩmakwenda kũtilanga mĩũnda maendee na kũĩthya. Ngusanĩsyo ii wendĩ ikasongoa mũnango ĩtina wa kwoneka ve na ũvĩtũkanu mũnene katĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui na aĩthi aa ma Yatta Beetle Ranch, vala silikalĩ ĩũngamĩte na ĩvĩndĩ ya mũongo kũtetea ĩtambya yayo na kũweta kana yatĩĩte mawĩtĩkĩlano ma lease, vala nayo ngwatanĩo ĩĩ ya aĩthi a Yatta Beetle Ranch ĩkũweta kana ve na kĩmbithĩ kĩnene kĩendee katĩ wa silikalĩ na ene nthĩ angĩ ala ti amemba ma ngwatanĩo ya Yatta Beetle Ranch na ala makwenda kũtũmĩa kĩtheka kĩĩ maũndũnĩ angĩ. Maũndũ ala mawetie mũthenya wa matukũ 4 mwei wa 10 mwakanĩ ũno wa kana nĩmakwenda kũkĩlya society yoo na kũnenge aĩmi kana members kũndũ kwa kũĩthĩsya nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmookĩlya ũkwati wa area ĩno kana ũkwati woo ta members kwĩsĩla kwĩthoka indo kanini kũla kwĩ mbitũ na ũmĩthĩe nĩmaendeea na kũĩthya na kũvanda nyeki na maũndũ ala angĩ makũsiana na ũĩthya wa indo. Na kũlingana na kĩndũ kĩu, kuma mũthenya ũsu nĩtwĩthĩĩtwe tũ implement maũndũ ala members meekie. Kũvatana beaconing ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya kũtĩnĩkya kana kũtuma society ĩtaendeea. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. We nũkwona ũne waĩlu atongoi, amwe ma atongoi kuma ngalĩkonĩ ya ũlei kumĩla na kũkwatĩanĩa na president nthĩnĩ wa ndambũka ya kĩsionĩ sya Ũkamba? Ũmwe akasya Mũtongoi TV vaitonyeka nũndũ wa mũvĩtũkano na ndeto, vati elĩ mendanasya matekwĩw'ana makomana no ngavana tena Kenya Kwanza mena kĩvũthya kwa opposition. Ũũ nĩ ũtongoi ũla Akenya matekwenda. Peter Mboya kuma Kalongo kũũya Kĩlũngĩ. Ũngĩ akasya ũlei ndwĩsa ũkwatĩanĩa na Mũsumbĩ Martin kuma Ũtangwa. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Endeea kumya mawoni maku na kũsũngĩa ĩkũlyo yitũ. Tũtaminĩte maũvoo maitũ nĩtũkwĩthĩwa twĩkunĩkĩla maũsũngĩo maku. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, tũendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando, syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740 776 531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mĩthenya mĩvũthũ mbee wa ũmbano wa 30 wa ene ianda kĩvathũkany'o nzikayonĩ sya kũendeea na kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve wa COP30 kũtwaĩĩw'a mũsyĩnĩ wa Belém kũya nthĩ ya Brazil, ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Makueni na Kenya kwa jumla nĩmathuthw'a kũkwatĩanĩa nzikayonĩ isu kwa kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ kũendeea na kũsũvĩa na kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko. Ũũ waneenwa nĩ Douglas Mutiso, mũandĩki mũkwatanĩthya ĩkundinĩ ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Ĩtina wa kũtwaĩĩsya mĩthenya ĩlĩ ya kũsomethya ene nthĩ ũndũ wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko Mbũi Nzaũ wodinĩ ya Ngumoni kaũntĩnĩ ya Makueni, vala ene nthĩ aingĩ mendeka kũtusya kĩko kwa nzĩa ila syaĩlĩte, kĩla nĩ kĩmwe kyũthotheeaa ũalyũku wa nzeve. Mũlei Mũlingi kuma Makueni na maũvoo. China. I was shocked. Nĩ mũthanĩ ũũ wa kelĩ wa ũmbano ũũ wĩ mwanya wa kũthuthya ene nthĩ ũndũ wa kũendeea kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve vala ĩnene ĩtina wa w'o Douglas Mutiso waelesya kĩlĩlo kĩnene kya ũmbano wa ũvĩndũku wa nzeve wa COP30 mwaka ũũ. Kĩthoo kĩĩ kĩkwĩwa malany'o ma kũendeea kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve nthĩ yonthe vala nzikayonĩ isu mathuthya ene nthĩ ĩũlũ wa mwolooto ũsu. Katika ĩvinda ya mwei ũmwe mũthelu, twĩthĩĩtwe tũivundĩsya aĩmi maitũ ĩũlũ wa mawĩmĩle ma matukũ aa ma kĩsasa, kana dryland agricultural practices. Twamina ũvundĩsya aĩmi, twaka twa engage our youths from different places across Ngumo na across Kibwezi West kyonthe, na tweta partners on board, kana andũ ala angĩ mathũkũmaa maũndũ ma climate change, vala twĩ namo ĩvindanĩ yĩĩ kuma ĩyoo na ũmũnthĩ, vala tũvundĩasya ĩũlũ wa mũno mũno kĩla kĩendee katika COP30. Theme ya mwaka ya COP30 yĩ Accelerating Climate Actions for Future Sustainability, ĩla ambapo twĩvundĩasya aĩmi na ana youth maitũ maũndũ ala tũtonya kwĩka kwa kavindanĩ kaa nĩ kenda mawĩthyũlũlũko maitũ na katika ĩvinda yũkĩte wĩthĩe nĩmasũvĩĩka, na nĩtwasyoka kũla twaĩ myaka ya tene, kũla mawĩthyũlũlũko methĩawa me maseo, twakwata mbua nesa, na maũndũ maĩ maseo ma nga. Ndeto ila syakwata mbau nĩ Ruth Maingi, ũmwe wa ene ianda ala makũnywa ũmbanonĩ ũũ kumana na mwolooto wake wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kwĩsĩla kũtusya kĩko. We are all fighting to climate action, na nĩtwĩthĩaa ithyĩ tũithesya masoko maitũ, na nĩtũenda ĩvinda yũkĩte, in future, wĩse ĩthĩa mataoni maitũ onthe nĩmatheaa maina kĩko, nũndũ nĩtwĩsĩ Makueni County twĩthĩte na waste crisis, ĩla wĩthĩaa nĩ kĩla vandũ wĩkĩla watembea ũkethĩa kwĩ waste, and we are fighting for that, na nĩyo tũendee na kũthuthya andũ, wĩse ĩthĩa nĩ mamanya ũndũ maĩle kũ dispose waste woo, na twĩnengana twĩna dustbins tũnenganaa, ila twĩthĩaa tũnengana katikati wa household level. Vau twĩnengana kenda wĩsĩthĩa andũ nĩma segregate waste at household level, nũndũ takataka mwingĩ wumaa nyũmbanĩ sitũ, na twĩnenga andũ asu ma segregate plastic waste ĩla twĩna, nĩyo focus area yitũ, nũndũ twĩenda zero plastic waste in our towns. Ene kĩanda angĩ ala makũny'a ũmbanonĩ ũũ namo nĩmakwata mbau nzika ii sya kũendeea kũtũngĩa mawĩthyũlũlũko vaa kauntinĩ ya Makueni na Kenya kwa jumla. Vaa maathana kũkwatĩanĩa na ene ianda angĩ isionĩ sya ndũanĩ kũendeea kũtusya kĩko na kũtũngĩa mawĩthyũlũlũko na kũvanda mĩtĩ. Amũika maitũ metha me organized na groups, vena so many opportunities syĩ kũũ nza. Na tũisyoka kũa kwitũ mĩsyĩ tũkasomethya andũ, nĩtũyũmatavya kana ũndũ mawĩthyũlũlũko maĩle ũsũvĩwa, ũketha mĩtĩ nĩtwavanda, mĩtĩ o kũũ ya munĩ, mĩtĩ ona etha nĩ ya matunda, ũketha mawĩthyũlũlũko maitũ nĩmasũvĩĩka. Na youth, kĩĩ kyonthe kĩkwata kĩkũnwa nĩ ma youth me ngwatanĩo na groups ila syĩ kũũ nza syonthe. Kwangu ni kuhimiza vijana wazidi kujisajili kwa vikundi, kwa sababu ni wakati umesajiliwa ndio utaweza kunegotiate na hata kupartner na other bigger bodies ambazo hawawezi kuja at the grassroot kuimplement some of the programs ambazo wako nazo. Nĩtwamanya kũvanda malĩu ala maĩlĩte ĩvinda yĩla yaĩlĩte, na nĩ kyaũ kyaĩle kũtũtethya tũikavande mĩtĩ ĩtũtũtethya ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Kwoou nĩtwaĩle ithyĩ ta local community, nĩtwaĩle ũkwatana vamwe, tũseũvye mawĩthyũlũlũko nũndũ wa climate change and na tũika mitigation kana kũtila kĩla kĩthũku kĩtonya kwĩtha kĩitũthũa ithyĩ ta andũ. Mũtongoi TV kuma Mbũi Nzaũ, Ngumo, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla.